किती सुंदर बनवला असेल, ओके, तुमचा प्लॅन किती छान असेल तरी तो काय पेपरवर आहे. दॅट प्लॅन इज ऑन द पेपर. So first thing is that you need to plan it. Once you have planned, you need to organize it. ओके, प्लॅन झाला, प्लॅनिंग झाल्यानंतर तुम्हाला ऑर्गनायझिंग मध्ये काय करणार तुम्ही, यू आर गोइंग टू अलोकेट द रिसोर्सेस, नेसेसरी रिसोर्सेस. व्हॉट आर दीज रिसोर्सेस? ओके, दीज रिसोर्सेस आर मॅन, मशिनरी, ओके, मनी. ओके, these are three important resources: man, machinery, money and material. ओके, मग ऑर्गनायझिंग मध्ये काय करतो, माझ्याकडे जे चार इम्पॉर्टंट रिसोर्सेस आहे. एक आहे मॅन पॉवर, मग ती स्किल वर्कर असेल, अनस्किल वर्कर असेल. त्याच्यानंतर मटेरियल, कुठल्या रॉ मटेरियल असेल, वॉट एव्हर द मटेरियल यू आर गोइंग टू यूज फॉर दिस वन मटेरियल. देन टू प्रोसेस दॅट मटेरियल यू रिक्वायर्ड मशिनरी. Okay, and for all these things we required money. So in organizing we are allocating these resources: man, material, machinery and money. Okay, then next is the staffing. मग स्टाफिंग मध्ये काय, तुम्ही ह्युमन रिसोर्स जे लागणार आहे ते त्याच्यामध्ये रिक्रूट करणार आहे. आणि त्यानंतर स्टाफिंग झालंय तुमचं. आता तीन गोष्टी झालेल्या आहेत, प्लॅनिंग पण झालेलं आहे, ऑर्गनाइज पण केले आहेत रिसोर्सेस. तुम्ही जे स्किल अनस्किल लेबर लागणार होते तुम्हाला ते तुम्ही स्टाफिंग थ्रू रिक्रूट केलेले आहेत. त्यानंतर सर्वात शेवटी काय तर तुमचं डायरेक्शन अँड कंट्रोल. डायरेक्टिंग अँड कंट्रोलिंग मीन्स लिडिंग. कंट्रोलिंगच्या आधी एक पार्ट येतो लिडिंग किंवा डायरेक्टिंग. त्यांना तुम्हाला सजेस्ट करा, त्यांना तुम्हाला गाईड्स करावं लागेल. Guidelines, you need to provide them guidelines that you have to do this work in this manner. Okay, so these are certain functions that your manager has to perform. Then these things we have discussed in the previous lecture. The supervisor subordinate relationship exists. Directing is a continuous process initiated at the top level and flows to the bottom through the organizational hierarchy. Okay, directing consists of supervision, मोटिवेशन, लिडरशिप अँड कम्युनिकेशन. मग डायरेक्टिंग मध्ये काय काय येणार आहे तुमचं, डायरेक्टिंग मध्ये तुमचं काय येणार आहे, फर्स्ट इज सुपरविजन. ओके, सो यू आर गोइंग टू ऑब्झर्व. सुपरविजन मीन्स यू आर गोइंग टू ऑब्झर्व. ओके, सो डायरेक्टिंग कन्सिस्ट ऑफ सुपरविजन. देन मोटिवेशन. ओके, फक्त बघून होणार नाही, तुम्हाला लोकांना मोटिवेट करावं लागेल. ओके, मोटिवेट कसं करायचं, मोटिवेशनचे वेगवेगळे मेथड्स आहेत. दॅट we have already discussed some methods, some we are going to discuss, but there are financial motivations. ओके, मॉनिटरी बेनिफिट्स वगैरे देतात, म्हणजे आपण त्यांनी जर काम चांगलं केलं असेल त्यांना काही तुम्ही अवॉर्ड्स देऊ शकता. रिकॉग्नायझेशन येतं. ओके, रिकॉग्नायझेशन मध्ये तुम्ही त्यांना यू आर गोइंग टू जस्ट पोस्ट इट और यू आर गोइंग टू जस्ट make a poster of that person and just page the achievements of that person in the industry or somewhere. So this is the recognition. Leadership असेल तुमच्याकडे, you need to develop the leadership quality and communication. So directing consists of these four things. It involves issuing orders and instruction to the subordinates. आणि डायरेक्टिंग मध्ये काय, तुम्हाला ऑर्डर्स आणि इन्स्ट्रक्शन सबऑर्डिनेटला द्यायचे आहेत. ॲज अ सुपरवायझर यू आर नॉट सपोज टू डू एनी फिजिकल वर्क. यू नीड टू सिम्पली assure that the workers are going to do their work, complete their task within the prescribed time limit. Okay, so you need to issue them certain orders, you need to use some instructions that you are supposed to do this task in this manner, like this one. Then guiding and inspiring the subordinates. तुम्हाला जे सबऑर्डिनेट्स आहेत त्यांना गाईड करायचंय. एखाद्याचं काही चुकत असेल तुम्हाला तिथे त्यांना हेल्प करायची आहे की दिस मेथड इज नॉट प्रॉपर, यू नीड टू डू लाईक दिस वन. यू नीड टू इन्स्पायर देम. अरे तुम्ही करू शकता. Okay, definitely you have that ability, you have that capability, you can do that. So such type of inspiration you can just give to the subordinates. Leading and motivating. त्यानंतर तुम्हाला लीड करायचं आहे, त्यांना लीड करायचं आहे म्हणजे त्यांना तुम्हाला हे करायचं आहे. what you are going to, you need to motivate them and you need to just encourage them to take the actions over there. Okay, to take the initiative that comes in the leading and motivating to subordinate for achieving the desired goals for the organization. Then need for direction and instruction to the subordinate. Why it is needed? So unable to execute the plan work, unable to identify the resources, if you are not going to just use this directing and controlling and all these things, so you are not able to execute the plan work within the prescribed time limit, you are not able to identify the resources, there may be chances of repetitive mistakes, deviation may be arises in the previous job, unable to maintain the disciplinary standards, all these things are going to be happen. Then we have discussed the characteristic also. What are the characteristics? It is the managerial functions, it ensures the maximum contribution of individual, it coordinates group efforts, it provides stability, it provides balance in the organization, it helps to achieve the objectives of the organization. Okay,
And importance of directing: initiate the actions, it integrate the employee efforts, it motivates the subordinate, it facilitates the implementing changes, it creates the balance in organization. All these things you have discussed in the previous lecture. Okay, and these also we have discussed that what are the principles of directing. So some principles of directing are your harmony of the objective, unity of command, direct supervision, effective communication, follow-ups. Then what are the elements? Supervision, motivation, leadership, communication. These are the elements. Now, this up to this we are discussing in the previous lecture. Now today we are discussing what is meant by supervision. Okay, so what is supervision? Supervision means overseeing the employee at work to see they are working according to the plan and policies of organization and keeping the time schedule. Okay, this is very important. So as a supervisor, what is your role in the industry? Your role in the industry that whatever the workers are there, the workers are doing their work as per the plan and as per the policies of organization, and they are maintaining the time schedule. Okay, they are able to, they are just try to finish the task within the prescribed time limit. Okay, and if they have certain problem, you are going to help them to solve their work problems. Okay, so this is the role of you in the organization as an engineer. Okay, you are not supposed to do any labor work. इंजिनियर म्हणून तुम्हाला कुठलंच लेबर वर्क करावं लागणार नाही. इट माइट बी पॉसिबल दॅट फर्स्ट 2-3 months or first 6 months you need to do some physical work in the industry. Okay, that is really important because then only you come to know about the real life problems which are faced by the workers. Okay, so if uh, when you are going to join in the industry and then I'll ask you that you have to just operate this machine or something, okay, please don't hesitate. तुम्ही ते काम करायला पाहिजे कारण त्याच्यापासून तुम्हाला ऍक्च्युअल मशीनचे वर्किंग वगैरे येईल आणि जर एखाद्या वर्करला पुढे प्रॉब्लेम आला तुम्हाला त्याला सोल्युशन देता येईल कारण तुम्ही तो प्रॉब्लेम फेस केलेला असेल, तुम्हाला त्या मशीन बद्दल माहिती असेल. ओके, वेन यू आर एबल टू गिव्ह द गायडन्स, यू विल एबल टू गिव्ह द गायडन्स वेन यू हॅव एक्सपिरियन्स दॅट थिंग. ओके, तुम्हाला एखाद्या गोष्टीचा एक्सपिरियन्स असेल तरच तुम्ही एखाद्याला गायडन्स देऊ शकता. तुम्हाला त्या गोष्टीचा एक्सपिरियन्सच नसेल तर गायडन्स देऊ शकणार नाही. त्यामुळे तुम्हाला आहे ना स्टार्टिंगला इन द स्टार्टिंग फेज ऑफ युअर करियर यू मे हॅव टू डू some physical works in the industry for first 2 months 3 months or something, so that you will be able to you are going to be familiar with that machines and all these things. Now it means monitoring and instructing and guiding. So basically what happened, what is the role over here? It means monitoring, instructing, guiding and observing the subordinates in their tasks to ensure both plans and procedure are to be implemented. म्हणजे तुमचं काम काय असेल, तुमचं काम काय आहे, मॉनिटर करायचं. जे काही वर्कर्स आहेत, सबऑर्डिनेट्स आहेत तुमच्या अंडरमध्ये. ओके, ॲज अ सुपरवायझर तुमच्या अंडरमध्ये 5-6-10-15-20 जण असू शकतात. तर ते कशा प्रकारे काम करतात ते तुम्हाला मॉनिटर करायचे. कुठे चुकत असेल तर तुम्हाला इन्स्ट्रक्शन्स द्यायचे, गायडन्स द्यायचं आहे त्यांना आणि ऑब्झर्व करायचं आहे वेदर दे आर गोइंग टू complete their task and ensure the work within the as per the plan and within the time limit or not. Now what is the role of the, what is the function of supervisor? So function of supervisor is what, he should be able to coordinate between the employee and work schedule. Okay, as a supervisor you must have coordinate between the employee and the work schedule, प्लॅन वर्क ॲज पर शेड्यूल. आणि जे काही काम असेल ना ते तुम्हाला शेड्यूलनुसार प्लॅन करावं लागेल. यू नीड टू प्लॅन द वर्क ॲज पर द शेड्यूल. इश्यू द ऑर्डर्स, यू आर सपोज टू इश्यू द ऑर्डर्स टू युअर सबऑर्डिनेट्स, guides the subordinate in case they are facing certain problems, certain difficulties, you are supposed to guide them achieve the desired goal. Okay, so you need to guide them and try to achieve the desired goal. Motivate the subordinate, this is the very important thing. Basically what happened, हाऊयर स्किल पर्सन मे बी, ओके, तुमच्याकडे किती टॅलेंट असेल, किती स्किल असेल, पण तुम्ही जर मोटिवेटेड नसाल ना, यू आर नॉट युझिंग युअर 100% इफर्ट्स और यू आर नॉट गोइंग टू यूज इट. ओके, सो यू नीड टू कंटिन्युअसली मोटिवेट द वर्कर. मोटिवेशन असेल ना तर 10 तासाचं काम माणूस आहे ना 4 ते 5 तासामध्ये कंप्लीट करू शकतो. पण तोच जर मोटिवेटेड नसेल ना तेवढंच काम करायला त्याला महिना पण लागेल किंवा ते कधीच कंप्लीट होणार नाही. सो यू नीड टू कंटिन्युअसली मोटिवेट देम. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल you need to find out which type of motivation is suitable for which person, because each and every person require the different level of motivations or different method of motivation. Okay, basically what happened at the labor level or at the worker level, they are going to be motivated by the financial or monetary benefits when you are going to give them certain
rewards, monetary rewards or something, they are going to be motivated. But as the hierarchy go on, so the motivation level also changes. Okay, and each person have different say personality, so the motivation required for each person may be different. So you need to first understand the person. ओके, कारण तुमच्या अंडरमध्ये जे काही 10-12 लोक काम करत असतील, तुम्हाला त्यांचं नेचर माहिती असायला पाहिजे, तेव्हाच तुम्ही त्यांना प्रॉपरली मोटिवेट करू शकता. Okay, so and this is the very very important person, important work as a supervisor you need to perform. Then what you need to maintain the records. Okay, तुम्हाला records maintain करावं लागतील. You need to find out the liaison between the management and you are acting as a link. Okay, you are acting as a chain between the management and worker. You are acting as a mediator. Okay, we will transfer the message of management to the worker and worker message to the management. Okay, so you are acting as a bridge who will connect the management to the worker and worker to the management. Then compare the worker performance with the standard. Okay, this is also your work. You need to compare the performance of the worker with the standard performance. Standard performance is set by the top management or the say middle level management, and you need to just check whether the workers are going to be perform as per the standard or not. Then you need to introduce the modern work method. So definitely what happened, continuously changes in the technology are going on, so you must be familiar with the technology, and if something new will come, you should just try to introduce that modern work method. Okay, so this thing is also important over here. Then you are responsible for maintaining the discipline in the organization. Okay, basically what happened, as a worker, they are going to say they have their some peoples may be illiterate, unskilled worker or something, so they are not up to that say maturity is not that much. So you should be able to maintain, you should just convince them to maintain the discipline in the organization. This is also your responsibility, because if they are not going to maintain the responsibility, who is going to be blame you? The management will blame you as a supervisor, because it is your responsibility to maintain the discipline. They are not directly blaming the workers, they are going to blame you. Okay, so this is also important thing over here. Then next is what, provide the healthy environment. As a moral responsibility, you should have, you must provide the healthy working environment to the your workers. Okay, then replace the broken tools and equipment. Sometimes what happen, as the tools are equipments are continuously on use, so sometimes tools may get damaged or equipment may get damaged. You are supposed to replace them. Okay, so that the quality of the product is going to be maintained throughout. Then sort out the operational issue on day to day basis. काय जे ऑपरेशनल इश्यू असेल ते तुम्हाला डे टू डे बेसिसवर सॉर्ट आउट करायचे. रिक्विजिट ऑफ इफेक्टिव्ह सुपरविजन, टेक्निकल अँड मॅनेजर नॉलेज. ओके, मग तुम्हाला कमीत कमी काय लागणार आहे? सो दिस इज द मिनिमम रिक्वायरमेंट विच विल बी रिक्वायर्ड फॉर द इफेक्टिव्ह सुपरवायझर. इफेक्टिव्ह सुपरवायझर कमीत कमी ह्या क्वालिटी असायला पाहिजे. कुठल्या क्वालिटी असतात सुपरवायझरच्या, चांगल्या सुपरवायझरच्या? तर तुमच्याकडे टेक्निकल आणि मॅनेजर नॉलेज पाहिजे. अँड दॅट्स वाय दिस सब्जेक्ट इज ॲडेड इन टू द करिक्युलम ऑफ युअर इंजिनिअरिंग. ओके, तुमच्या करिक्युलम मध्ये हा सब्जेक्ट ऍड करण्याचा पर्पजच आहे, कारण तुमचा रोल काय असणार आहे इंडस्ट्रीमध्ये जॉईन केल्यानंतर, वेन यू आर गोइंग टू पास युअर डिप्लोमा. डिप्लोमा नंतर जेव्हा तुम्ही इंडस्ट्रीमध्ये जॉईन करणार, सो यू आर वर्किंग ॲज अ सुपरवायझर. ओके, अँड ईच अँड एव्हरी वन हॅज टू स्टार्ट हिज करियर विथ दिस वन लोअर लेवल. कोणीच डायरेक्टली अप्पर लेवलला जात नाही, आणि जर गेला तरी त्याला खालच्या लेवलचे जे डिफिकल्टीज आहेत त्या कळत नाही. ही डोंट नो द ग्राउंड रियालिटीज. बट वेन यू आर गोइंग टू स्टार्ट विथ द सुपरवायझर, यू नो ईच अँड एव्हरीथिंग. Okay, and as the time progresses, your promotion is going to be done over the period of time based on your performance and all these things. But for that purpose, what is required? Technical knowledge. Okay, so you have the technical knowledge, basic technical knowledge जे लागतं त्याच्यामध्ये, at least the working principles and all these things, how they are, what are the various sensor and all these things. So that technical knowledge you have. बट अपार्ट फ्रॉम टेक्निकल नॉलेज यू मस्ट हॅव द मॅनेजियर नॉलेज ऑल्सो. मॅनेजरचे काय फंक्शन्स असतात, मॅनेजमेंट कशा प्रकारे केली जाते, याचं पण नॉलेज तुम्हाला असणं गरजेचं आहे. ओके, बिकॉज इन द इंडस्ट्री यू नीड टू ऑर्गनाइज, यू नीड टू अलोकेट, यू नीड टू मॅनेज ऑल दिस पीपल्स रिसोर्सेस अँड एव्हरीथिंग. सो दिस मॅनेजियर नॉलेज इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर देअर. टेक्निकल नॉलेज यू आर गोइंग टू get within just by reading something or just by surfing something, but managerial knowledge, it needs to be incorporated, embedded in your personality.
ओके. मॅनेजमेंट नॉलेज जे असेल ना ते 1-2 दिवसामध्ये नाही येत. त्याला तुमच्या पर्सनॅलिटीमध्ये इम्ब्रीफ करावं लागतं आणि इट विल टेक्स रिअली समटाईम्स बट ॲटलीस्ट once you have some basics of this one, definitely as the time progresses when you're going to use it, that is going to be developed. ओके. सो यूज ऑफ अथॉरिटी. तुम्हाला अथॉरिटीचा यूज कसा करायचा हे माहिती असायला पाहिजे. नॉलेज ऑफ रूल्स अँड रेग्युलेशन्स, वेरियस रूल्स आणि रेग्युलेशन जे असतील त्याचं तुम्हाला नॉलेज असायला पाहिजे. देन स्किल इन लीडिंग. ओके. तुम्ही स्टाफला मोटिवेट करता यायला पाहिजे. ओके. यू शुड एनकरेज द स्टाफ टू टेक द इनिशिएटिव्ह. यू शुड एनकरेज युअर एम्प्लॉईज टू टेक द इनिशिएटिव्ह. दॅट इज द लीडिंग स्किल. आणि जर ते घेत नसेल तर तुम्हाला इनिशिएटिव्ह घ्यावं लागेल. सो यू मस्ट हॅव द लीडिंग कॅपॅबिलिटी. यू मस्ट हॅव द लिडरशिप क्वालिटीज. Okay, so this is very important over there. Then next one is skill for human orientation. Okay, as a human being you should treat each and everyone as a human being. You must be unbiased. Okay, तुमचा कोणी रिलेटिव्ह असेल, मित्र असेल, काय असेल, for you everyone should be same at the same level. Human orientation should be there. Okay, you should treat each and everyone as per the human. Issue clear instruction, and you are supposed to issue the clear instruction. You are not supposed to issue any vague instructions or something. Okay, so these are the things which are required for the supervisor. These are the minimum requirement to be a good supervisor. What are these minimum requirement? That the supervisor must have technical as well as managerial knowledge. Second is he must be able to use authority. Third one is he must have the knowledge of rules and regulation. Fourth one is he must have skill in leading. For fifth one is the skill for human orientation, and the last one is he should issue the clear instruction. Then the next important thing that comes into picture is the motivation, and this is really important because a motivation will completely change the working. Okay, you can just, if with the proper motivation a person can achieve anything. Okay, so you must have the that quality that you should be able to motivate the person. Okay, so motivation may be positive, motivation may be negative, motivation may be monetary, non-monetary incentive or anything. Okay, so here first we are going to discuss what is meant by motivation. Motivation means inspiring, stimulating and encouraging the subordinate. Okay, with zeal to work, so this is the motivation. मोटिवेशन मध्ये तुम्ही काय करणार आहे, तुमचे जे वर्कर्स असतील, सबऑर्डिनेट्स असतील, तुमच्या अंडरमध्ये जे काम करणारे आहेत त्यांना इन्स्पायर करणार. कशा करता इन्स्पायर करणार? सो दॅट दे विल डू देअर वर्क. ओके, विथ द थोरो इंटरेस्ट. देन यू आर गोइंग टू स्टिम्युलेट इट. मग याच्यामध्ये तो आपण मागे एक तुम्हाला व्हिडिओ दाखवला होता, आठवतं का इसला मोटिवेशनचा? डू यू रिमेंबर? माधुरी करंजकर, कुणाल जेजूरकर. ओके, मी तुम्हाला एक व्हिडिओ दाखवलं होतं एक मूवीचं. डू यू रिमेंबर दॅट व्हिडिओ? What is the Yes, name? sir. Okay, what is the name of that movie and what is shown? Which two types of motivation we are discussing that? Yes, it was the Mission Mangal movie. मिशन मंगल मूवीचा तो व्हिडिओ होता आणि त्याच्यामध्ये दोन मोटिवेशनचे एक्झाम्पल दिले होते. वन इज पॉझिटिव्ह मोटिवेशन अँड वन इज द निगेटिव्ह मोटिवेशन. Okay, negative motivation, actually it is not negative motivation but it is the stimulating factor by just speaking the negative words. Okay, so that if you are going to remember that Akshay Kumar, okay, first was there Vidya Balan is going to just encourage, motivate the person just by cutting the cake and asking them that why you have just joined this, why you have become a scientist. Okay, and that trigger in their minds that when they are in the childhood, that some different events may ignite the passion for the exploration of the space and all these things. So that is the example of your positive motivation or stimulating. In case of second one, when the Akshay Kumar comes and then there is I don't remember the name of that actress, but she was Eka Gandhi something over there in the movie, the name of that one. And he's saying that she says it is highly impossible to reach with their whatever the quantity of the fuel. Okay, so he says, what you say? Impossible. Then he says that this is the not right place where you are supposed to work. So that makes us to think
Okay, and that causes the stimulating in mind, and when she is thinking over that, she finds a solution over that. So motivation may be positive, motivation may be negative, motivation may be monetary, motivation may be non-monetary. Okay, मग मोटिवेशन वेगवेगळ्या टाईपचं असू शकतं, but the purpose of that motivation is that what the person should be inspired to complete their task or to perform their task, whatever the motivation methods you are going to do. मग पॉझिटिव्ह मोटिवेशन मध्ये तुम्ही एखादी गोष्ट त्याला तारीफ वगैरे करून त्याची वी आर गोइंग टू जस्ट इनकरेज हिम अँड जस्ट डू इट, दिस इज अ पॉझिटिव्ह मोशन. निगेटिव्ह मोटिवेशन मध्ये तुम्हाला इन्सल्ट करून वगैरे करतात. निगेटिव्ह मोटिवेशन तू हे करूच शकत नाही, तुझ्याच्याने हे पॉसिबल होऊ शकणार नाही, सो दॅट मे ट्रिगर. He is saying that I can't do, I have to do this one. So that sometimes, but remember one thing, last time also I have told you that negative motivation does not always work. Okay, sometimes the negative motivation will just uh, instead of making the world, it will just causes the say a gap between your relations also. So negative motivation does not always work, but sometimes if the situation permits you may go for this one. Monetary motivation खालच्या लेवलला जर असेल ना, मॅनेजमेंट लेवल म्हणजे सपोज वर्कर असतील, सुपरवायझर, मॅनेजर, लोअर लेवल मॅनेजर, तिथपर्यंत मॉनिटरी इनफॅक्ट मिडल लेवल मॅनेजमेंट पर्यंत पण आहे ना मॉनिटरी मोटिवेशन वर्क करतं. मॉनिटरी मोटिवेशन मीन्स व्हॉट, यू आर गिव्हिंग द हाईक इन द सॅलरी, यू आर गिव्हिंग द बोनस. ओके, बोनस असेल, सॅलरी हाईक असेल, दीज आर द मॉनिटरी मोटिवेशन. ओके, मग तुम्ही सॅलरीमध्ये हाईक दिली किंवा मग त्यांना बोनस दिलेलं आहे किंवा त्यांना इन्सेंटिव्ह दिले जातात. इन्सेंटिव्ह इज ऑल्सो टाईप ऑफ मॉनिटरी मोटिवेशन. ओके, जे आता तुम्ही बघितलं असेल सेल्समन वगैरे असतात, सेल्समनला आहे ना किंवा से एम डी असतात, एम आर मेडिकल रिप्रेझेंटेटिव्ह, त्यांना इन्सेंटिव्ह दिल्या जातात आणि त्या इन्सेंटिव्हमुळे ते जास्त काम करतात. ओके, सो दॅट इज अ मॉनिटरी मोटिवेशन. नॉन मॉनिटरी मोटिवेशनमध्ये रिकॉग्नायझेशन असेल, वेन यू हॅव द सफिशियंट रिसोर्सेस, तुमच्याकडे भरपूर पैसा आहे, नाव आहे, सर्व गोष्टी आहेत तुमच्याकडे, मग तुम्हाला पैशांमुळे मोटिवेट नाही करता येणार. सो ॲट दॅट टाइम यू आर गोइंग टू बी रिकॉग्नायझेशन, यू वॉन्ट रिकॉग्नायझेशन, यू वॉन्ट नेम, यू वॉन्ट फ्रेम. ओके, नेम अँड फ्रेम. ओके, मग त्या केसमध्ये तुम्हाला आहे ना, तुम्हाला रिकॉग्नायझेशन करता ॲडव्हर्टायझिंग वगैरे त्याच्यात तुमचं नाव यायला पाहिजे किंवा फ्लेक्स लागेल किंवा मग त्याच्यामध्ये काय असेल की इंडस्ट्रीमध्ये जे असतील त्यांना रिवॉर्ड्स वगैरे जे असतात ते नॉन मॉनिटरी incentives are there. So these are the various types of motivations that are used in the industry for inspiring, stimulating and encouraging the subordinate with zeal to work. Okay, with zeal to work means what? Zeal to work means they should get the satisfaction in the work. Okay, or they should just wholeheartedly try to perform their work. Okay, आनंदाने उत्साहाने ते काम करायला पाहिजे, म्हणून जे आपण त्यांना मनी देणार किंवा रिकॉग्नायझेशन वगैरे देणार त्याच्याकरता ते काय करणार आहे, दॅट विल मोटिवेट देम. Motivation is a process of influencing people. What is a motivation? Basically, motivation is a process of influencing. You are going to influence the people. Okay, so when you are going to, so with this motivation, you are going to influence the people, and then you are going to try to change their mindset. Then it will change the gap. The motivation is a process of simulating the people to accomplish desired goal of the organization. With this motivation, you are going to just stimulate the persons that no, say if you are going to discuss the example of your monetary motivation. Monetary motivation मध्ये काय केलंय आपण, तुम्ही सिम्युलेट केलं, एखाद्या माणसाला आहे ना मी तुला 10,000 रुपये देतो, हे काम जर तुम्ही व्यवस्थित केलं ना तुला एक्स्ट्रा 10,000 रुपीज मिळतील. ही हॅज ऑलरेडी गेटिंग द सॅलरी फॉर डुईंग हिज वर्क, बट if he required say 10 days for completing the task. ओके, सपोज त्याची सॅलरी असेल 50,000 रुपये, 50,000 सॅलरी जी असेल त्याच्यामध्ये त्याला एक काम कंप्लीट करण्याकरता 10 दिवस लागतात आणि तुम्हाला अर्जन्सी आहे आणि ते काम तुम्हाला 6 दिवसामध्ये कंप्लीट करायचे. सो व्हॉट दे आर गोइंग टू डू, वन मेथड इज दॅट आय विल गिव्ह यू 10,000 एक्स्ट्रा इफ यू आर गोइंग टू कंप्लीट दिस टास्क विदिन द 6 days. Okay, so that may work as a positive motivation for this one and he will work wholeheartedly. Okay, apart from time. जसं त्या मिशन मूवी मंगल मध्ये त्यांनी सांगितलेले, जस्ट दोज विद्या बालन and अक्षय कुमार are discussing that mission mangal or this space is a dream for us. Okay, and for other people this is their 9 to 5 routine, this is their just duty. ओके, 9 to 5 रुटीन मध्ये यायचं, काम करायचं, निघून जायचं, त्यांच्याकरता ते ड्रीम नव्हतं. आणि जेव्हा तुमच्याकरता एखादं मोटिवेशन ड्रीम असेल किंवा सो यू आर गोइंग टू वर्क इट डे अँड नाईट, यू विल फॉरगेट अबाउट द से टाइम अँड ऑल दिस थिंग. एखादी गोष्ट तुम्हाला खूप आवडत असेल
say if you're very much interested or very much fond of anything something, then you will just forget time also. जसं काही मुलं आहेत तुमच्या क्लासमध्ये, दे आर गोइंग टू प्ले दॅट गेम्स, मोबाईल गेम्स. ओके, मोबाईल गेम खेळताना आहे ना त्यांना टायमाचं भानच राहत नाही, वेळ किती निघून गेला तेच कळत नाही. आणि त्यात मध्ये तो दॅट विच गेम इज व्हॉट, आय डोंट रिमेंबर द नेम ऑफ दॅट गेम. मध्ये इंडियाने बॅन पण केला होता एक गेम, व्हॉट आर दे, सो do you know the name of that game? PUBG. Yeah, PUBG. PUBG. When the peoples are playing that PUBG game, they don't remember the time. Okay, so they will continuously playing it for 2 hours, 4 hours, 6 hours. Even they forgot to take say their lunch, dinner also. So this is what this is called as the involvement. Okay, but here involvement is good, but this is the bad involvement because you are not getting anything out, or your output is not over there. ओके, सो तुम्ही गेम खेळून तुम्हाला आउटपुट काय भेटणार आहे, फक्त एक मेंटल सॅटिस्फॅक्शन असेल, बट यू आर नॉट ऑल्सो गेटिंग दॅट मेंटल सॅटिस्फॅक्शन थ्रू दिस वन ऑल्सो बिकॉज लेवल्स आर कमिंग. ओके, अँड दॅट डज नॉट गिव्ह एनी sort of fruitful output at the end. So if this much motivation or this much involvement you are going to keep in your studies, so definitely you are will getting the excellent results. ओके, मग तशाच मोटिवेशन मग काय तुम्हाला त्या पबजी गेम मध्ये मोटिवेशन काय, पॉईंट्स, यू आर गेटिंग द पॉईंट्स. सो पॉईंट ऍक्ट ॲज अ मोटिवेशन, लेवल्स ऍक्ट ॲज अ मोटिवेशन. जेव्हा तुम्ही मोबाईल गेम किंवा पीसी गेम खेळता, त्या पीसी गेम किंवा मोबाईल गेम मध्ये तुम्हाला मोटिवेशन काय असतं, सो विथ दॅट मोटिवेशन इज द लेवल्स, हाऊ मेनी लेवल्स यू आर क्रॉसेस, हाऊ मेनी जस्ट पॉईंट्स यू आर से कॅप्चर्ड, ओके, or earn, how many points you are earned, how many levels you are captured. So that act as a motivation in the real life. Okay, so when you are going to involve your complete things, power गेली आहे का? Okay, so in this case also, in real life also, you are going to use the different motivation. No, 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 net माझं तिकडनं connect. Okay. So motivation helps individual and group in the organization for the improved performance. So basically, with the motivation, what is going to happen? The performance of the employee, the performance of individual, or the performance of the group is improved. Okay, say repeatedly, I am going to discuss the name of only one movie, that is Mission Mangal, but it is related to that. That's why I am going to discuss it again and again. त्यामुळे केसमध्ये काय होतं, ते मोटिवेट करतात. ते जे त्यांची टीम असतं मिशन मंगलच्या याच्यामधली जी कोर टीम आहे, that core team, so Vidya Balan and Akshay Kumar is going to encourage them. So what is the result of that encouragement? They will complete the task which seems to be impossible within the or within deadlines. डेडलाईनच्या खूप कमी वेळामध्ये ते त्यांचं टास्क कम्प्लीट करतात. जो प्रोजेक्ट स्टार्टिंगला जेव्हा फर्स्ट प्रोजेक्ट वॉज फेल ॲट दॅट टाइम, इवन दॅट इन्क्वायरी रूम मध्ये जो असतो, so at that time they will ask the Akshay Kumar that we will transfer you to the new project, that is Mission Mangal, and this is the you are the project in charge for this. At that time what the Akshay Kumar is saying, that everyone in the ISRO knows that this is the only project which is not going to be possible, okay, or which is not going to be accomplished. But when the proper motivation will occur, India will launch say their satellite within the prescribed, within the deadline also, and they will succeed in it. So this is the example of motivation. With the motivation you can perform, you can achieve anything. If proper motivation is there, you can achieve anything, and there are so many examples over here. ओके, तुम्ही तुमच्या आजूबाजूला जरी बघितलं ना, तुमच्या सोसायटीमध्ये असेल, तुमच्या गावामध्ये असेल, कुठेही असेल, यू विल गेट अ न्यूमरस एक्झाम्पल, नंबर ऑफ एक्झाम्पल्स. ओके, मागे एक मूवी पण आलेली होती, आय थिंक दॅट मूवी वॉज इन ऋतिक रोशन. ओके, लक्ष नावाची एक मूवी आली होती. हॅव यू सीन दॅट मूवी? लक्ष मूवी आली होती. हॅव यू सीन दॅट? हॅव यू हर्ड द नेम ऑफ दॅट मूवी? ऋतिक रोशन, नरेश कुमार, ओके, शिवम सोनोने बघितली नाही, अक्षदा वानखेडकर. नाव ऑल ऑफ यू हॅज द सेलफोन आणि यूट्यूबवर ती मूवी अवेलेबल असेल. जस्ट गो थ्रू दॅट मूवी, खूप छान आहे आणि तुमच्या एजला ती सूट करेल त्याची. भूषण खडांगडे ऑल्सो. यू जस्ट गो थ्रू दॅट लक्ष मूवी. ओके, सो दॅट इज रिलेटेड टू वॉट, ती थोडी पेट्रिओटिक आहे. म्हणजे त्याच्यानंतर ते लेफ्टनंट वगैरे बनतो अक्षय. ॲट द बिगिनिंग ही वॉज व्हेरी कॅज्युअल attitude, just like a normal student. Okay, but I just suggest you to please go through that movie Laksh. Now what is the definition of motivation? So definition of according to the William Scott,
Motivation means the process of stimulating the people to action to accomplish the desired goal. So what is motivation? As per the William Scott, okay, as per William Scott will say that motivation is a process. It is a process. Process of what? Process of stimulating the people to action to accomplish the desired goal. Okay, so by this motivation process, we are just triggering the person to accomplish the desired goal. You are triggering the person's action to accomplish the desired goal. Then, as per the Luthans, motivation is a process which begin with the physiological, psychological need or deficiency which trigger behavior or drive that is aimed at the goal or incentive. As per the Freud, what is Freud? As per Freud, what is the motivation? Motivation is nothing but a process. आणि ती कुठनं चालू होते तुमच्या फिजिओलॉजिकल किंवा सायकोलॉजिकल गरजा. ओके, ॲज अ ह्युमन बिईंग आपल्याला काही फिजिओलॉजिकल असतात, म्हणजे काही शारीरिक गरजा असतील, काही मानसिक असतात. फिजिओलॉजिकल मीन्स युअर शारीरिक गरजा आणि हे मानसिक. सो दॅट मे बी इट विल स्टार्ट विथ द फिजिओलॉजिकल नीड्स और इट मे बी स्टार्ट विथ द सायकोलॉजिकल नीड्स और डिफिशियन्सी. ओके, सायकोलॉजिकल नीड्स किंवा डिफिशियन्सी असेल. So up to lower level management, physiological needs are there, and beyond that, say at upper and higher level management, there is a psychological needs. Okay, and which trigger and these needs or this deficiency of these needs will trigger behavior or a drive that is aimed at a goal or incentive, and this behavior or the drive will trigger you, okay, or you this will drive you to achieve that particular goal. Okay, so this is the second definition which was given. Then according to McFarland, motivation refers to the way in which urge, drive, desire, aspiration, striving or the needs direct, control and explain the behavior of a human being. Okay, so as per the McFarland, what is the motivation? So he says that motivation refers to the way. It is the way in which the urge, drives, desire, aspiration, strivings or needs direct, control and explain the behavior of human being. ओके, तर ह्या गोष्टी तुम्हाला आहे ना ह्युमन बिईंगच्या डिझायरला किंवा बिहेवियरला कंट्रोल करतात, डायरेक्ट करतात, एका लाईनमध्ये अलाइन करतात. ओके, सो दीज थिंग्स मोटिवेशन रेफर्स टू द वे इन विच द अर्जेस, then drives, then desires, aspirations, striving or needs direct, control and explain the behavior of human being. Then what are the factors affect the employee's motivation? What are the factors? Basically, if motivation is the combination of these two psychological and physiological needs, then there are certain factors which will affect. And what are these factors? Say, we already discussed that the motivation is different for different peoples. Now, why? So, the attitude, the interest and the needs of each and every employees are different. Okay, so basically these are three factors which will make the motivation is a somewhat slightly complicated thing. Okay, as it cannot be used same for all them. Okay, एकच टाईपचं मोटिवेशन आपण सर्वांकरता यूज करू शकत नाही. का बरं नाही यूज करू शकत? कारण प्रत्येकाचा ॲटिट्यूड वेगळा आहे, प्रत्येकाचा इंटरेस्ट वेगळा आहे, फील्ड ऑफ इंटरेस्ट वेगळा आहे आणि प्रत्येकाच्या गरजा वेगळ्या आहेत. त्यामुळे तुमचं जे मोटिवेशन असेल, वॉट एव्हर द मोटिवेशन विल वर्क फॉर वन पर्सन दॅट मे नॉट बी वर्क फॉर एव्हरीवन. ओके, सो you need to just consider these three. First, if you want to motivate a particular person, you must understand the attitude of that person. You must know the interest of that person, and you must know the needs of that person. Then only it is possible for you to properly select the motivation method for that person. Is it clear? So this is very important thing. What are the factors which affects the employee's motivation? The attitude of the employee, the interest of the employee and the needs of employee. What is the motivation process? Motivation process is based on how unsatisfied human needs get satisfied and result in the reduction of tension. मोटिवेशन काय आहे? मोटिवेशन एक प्रोसेस आहे. ओके, ती कशावर डिपेंड आहे? ती डिपेंड आहे ती एक अनसॅटिस्फाईड ह्युमन नीड आहे. एखादी पूर्ण झालेली गरज असेल ह्युमन बिंगची, इट इज अनसॅटिस्फाईड ह्युमन नीड. हाऊ दॅट इज गोइंग टू बी सॅटिस्फाईड? आणि ती नीड सॅटिस्फाय झाल्यानंतर त्याचं टेन्शन कमी होईल. बेसिकली व्हॉट हॅपन वेन यू आर गोइंग टू बी टेन्स? यू आर गोइंग टू बी टेन्स वेन you are not able to achieve your desired result or desired target. टेन्शन केव्हा येतं आपल्याला? आपण जे काही प्लॅन केलेलं आहे आणि ते प्लॅन केलेली गोष्ट झाली नाही तर आपल्याला टेन्शन येतं, अदरवाईज टेन्शन येत नाही. लहान मुलांना कधीच टेन्शन येत नाही.
8 ते 10 वर्षापर्यंत जे मुलं असतात त्यांना कधीच टेन्शन येत नाही. ॲज युअर age increases, then you are going to be just take the tension. Actually tension does not create solve the problems. Okay, instead it will just increases the problems. Okay, so some part of tension is required, but if it is excessive tension, then your problem is never solved. That may result into depression. The next stage of tension is the depression, and after depression what is going to be happen, you know, with the number of cases suicide and all these things. Okay, so basically what happened, motivation is a process which is based on how unsatisfied human needs get satisfied. ओके, बेसिकली या प्रत्येकाच्या काही गरजा असतात, त्या जर पूर्ण झाल्या तर तुम्हाला टेन्शन येणारच नाही. टेन्शन केव्हा येतं, जेव्हा तुम्हाला एखाद्या गोष्टीची आवश्यकता असते किंवा एखादी गोष्ट मिळवायची वाटते, and when you are not getting that thing, then definitely that causes the tension. Okay, so tension is a psychological parameter, it is not a physical thing. ओके, तुम्हाला ज्या गोष्टीचं टेन्शन येते, मे बी युअर फ्रेंड इज देअर, त्याला काहीच टेन्शन येणार नाही त्या एखाद्या गोष्टीचं. सो टेन्शन विल चेंज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन. Okay, and it is totally depend on the behavior of that psychology, attitude and say things of that particular person surrounding it also. Then what is that, if you are going to consider the definition motivation, याच्यामध्ये 3 गोष्टी निघतात, तुम्हाला 4. See, first is what, unsatisfied need. What is the first thing that comes from this one? So first one is my unsatisfied need. What is meant by unsatisfied? The need of the individual which is not satisfied. The need of that individual which is not satisfied is called as the unsatisfied need. Second one is what, tension. अनसॅटिस्फाईड नीड्स क्रिएट टेन्शन. टेन्शन कशामुळे झालेलं आहे तुमचं, अनसॅटिस्फाईड नीडमुळे झालेलं आहे टेन्शन. आणि अनसॅटिस्फाईड मीन्स काय, की एखादी गोष्ट जी तुम्हाला हवी आहे ती मिळाली नाही, म्हणजे काय, ती झाली अनसॅटिस्फाईड नीड झाली. ओके, से यू रिक्वायर्ड समथिंग, यू आर नॉट गेटिंग इट, सो दॅट बिकम्स युअर अनसॅटिस्फाईड नीड. अँड वेन देअर अनसॅटिस्फाईड नीड इज देअर, दॅट विल क्रिएट द टेन्शन. वेन टेन्शन इज देअर, सो इट विल क्रिएट अ फोर्स. Okay, tension create drive, tension creates drive, and individual start searching for alternative to satisfy the need. And when टेन्शन जर आला ना, की आपण त्याला विचार करतो ही मला गोष्ट पाहिजेच आहे पण ती कशी मिळायची, सो ॲट युअर टाइम यू आर गोइंग टू फाइंड आउट द अल्टरनेटिव्ह मेथड्स टू साईड. ओके, नाव अप टू सर्टन एक्सटेंट इट इज व्हेरी गुड. थोड्याफार प्रमाणात टेन्शन असेल ना तर तुम्हाला त्याचे रिझल्ट चांगले मिळतात. एक्झाम्पल, एक्झाम. ओके, एक्झाम असल्याने, एक्झाम आहे म्हणून तुम्ही स्टडी करतात, एक्झाम नसेल तर यू आर नॉट गोइंग टू स्टडी ॲट ऑल. आर यू ॲग्री विथ दिस वन? ओके, वेगवेगळे सब्जेक्ट आहेत तुमच्या करिक्युलममध्ये, तुम्ही स्टडी का करतायत त्या सब्जेक्टची, कारण एक्झाम आहे, एक्झामचं टेन्शन आहे. टेन्शन कसायचं आहे की आपल्याला चांगले मार्क्स मिळायला पाहिजे, पास व्हायला पाहिजे, म्हणून आपण त्या सब्जेक्टचा स्टडी करतो. एक्झामच नसेल तर तुम्ही स्टडी करू शकता का? नाही करणार ते. ओके, मीन्स more than 95 to 99% students does not study if there is no exam. But because of exam, at least you are going to study it. So why? Because exam create a tension. आणि त्या टेन्शनमुळे तुम्हाला एक ड्राईव्ह क्रिएट होतो. व्हॉट इज दॅट ड्राईव्ह? यू आर गोइंग टू अप्लाय युअर इफर्ट्स टू स्टडी दॅट पर्टिक्युलर सब्जेक्ट. ओके, सो देन व्हॉट इज द आउटपुट ऑफ दिस वन? युअर नीड्स आर गोइंग टू बी सॅटिस्फाईड. ओके, आफ्टर ऑप्टिंग द चोजन अल्टरनेटिव्ह, हिज नीड गेट्स सॅटिस्फाईड. Okay, and when your needs get satisfied, what is the result of this? Tension is going to be released. Okay, तुमचं टेन्शन काय होतं, कमी होऊन जातं किंवा टेन्शन निघून जातं. सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ मोटिवेशन. ओके, सो मोटिवेशन प्रोसेसमध्ये तुम्हाला 3 गोष्टी खूप इम्पॉर्टंट आहेत. फर्स्ट वन इज दॅट यू नीड टू फाइंड आउट व्हॉट आर द अनसॅटिस्फाईड नीड ऑफ दॅट पर्टिक्युलर पर्सन. ओके, मग तुम्हाला एक पर्टिक्युलर पर्सनच्या अनसॅटिस्फाईड नीड मिळाल्या, मग त्याच्यावरनं तुम्हाला काय लक्षात येईल की ह्या ज्या अनसॅटिस्फाईड नीड जर मी फुलफिल केल्या किंवा मी त्याला मेथड्स दिली की युअर अनसॅटिस्फाईड नीड्स आर गोइंग टू बी फुलफिल बाय दिस मेथड, सो डेफिनेटली ही इज गोइंग टू वर्क टू अचीव द टार्गेट. ओके, so positive motivation by means of incentive. Okay, and remember one thing, in today's scenario your needs are never going to be fulfilled. आजच्या केसमध्ये तुमच्या गरजा कधीच फुलफिल होऊ शकत नाही. ओके, नाउ व्हाय? बिकॉज daily then with the technological changes and everything, new things are coming into the market and you are just trying to get, say you are using normal cell phone today. Okay, ज्यांच्याकडे साधा सेलफोन आहे त्यांचं नीट काय, त्यांचं काय ड्रीम काय, माझ्याकडे स्मार्टफोन असायला पाहिजे. ज्यांच्याकडे स्मार्टफोन आहे त्यांचं काय ड्रीम असेल, माझ्याकडे 10,000चा आहे, माझ्याकडे 50,000चा सेलफोन असायला पाहिजे. ज्यांच्याकडे सायकल आहे त्यांचं बाईकचं ड्रीम आहे. ज्यांच्याकडे बाईकचं ड्रीम आहे, बाईक आहे त्यांच्याकडे कारचं ड्रीम आहे. ज्यांच्याकडे कार आहे त्यांना त्यापेक्षा चांगली SUV वगैरे किंवा मग जाईल. सो युअर नीड्स आर गोइंग टू बी
increase. Some at some times, okay, somewhere you must know where to stop. Okay, you must know where to, this is there is very very important over here. ओके, तुम्हाला तुमच्या लाईफमध्ये कुठे थांबायचं हे तुम्ही डिसाईड करायला पाहिजे आणि ते जर तुम्हाला जमलं देन यू आर गोइंग टू बी रिअली सॅटिस्फाईड. ओके, अदरवाइज you are always in the tension. So positive motivation by means of incentive. So what is the positive motivation by means of incentive? Incentive means what? First that we are going to discuss. Incentive means all measures which are used to motivate people for improving the performance. Okay, whatever the measures, that measures may be monetary, that may be non-monetary, anything over there. Okay, so that we are going to discuss it. This incentive may be broadly classified as financial and non-financial. Financial means what? Monetary benefits in which you are going to pay certain money or something. These are financial. And now non-financial means these are the recognition and all these things. So what are the financial incentives? Financials are monetary and maybe in the form of salary. Okay, so when you are working in the industry, you are getting a fixed amount of salary every month. Or when you are working in everywhere, you are getting a certain fixed amount of money that is called as the salary at the end of the month or sometime. Okay, so this salary is your finance. That salary causes you, that salary triggers you to work. Okay, so it is the financial incentive. Then in cooperative sectors or something, you are getting the bonus also. So if you are working, so during the festivals or something, you are getting bonus. So that is also one thing. Then profit sharing in some organization, when it is the say private organizations or the public, basically private organization, they will give you certain share of the profit. If the company has made 1 crore profit, then the 1 crore profit is going to be distributed among their stakeholders. The stakeholders may be their employee, their customers, and say who are directly or indirectly related to the industries. These are the stakeholders. So they are going to share the profits. Then next one will be the pension. This pension is applicable to the government servant also only. So pension is also incentive. So because of the pensions, our people are going to just work in the organizations or the government sectors. Then co-partnership. You are going to offer the partnership of your business to someone. So that is also encourages the say persons to just work. When you are going to offer the co-partnership, he's thinking that I am the person, I am the owner of this company, so I have to apply my 100% efforts over there. So that definitely when he is a partner, if the company makes the profit, he will get the more returns. So this co-partnership is going to be offered in most of the cases. And non-financial incentives provide social and psychological satisfaction. Okay, basically whatever the financial things we have, because these are works up to middle level management. Okay, but if you are just beyond that, then what, you have already sufficient money, you have already all these things. Okay, your financially strong, you're financially sufficient over there. Now what is required is status is required. You have the status, I require the status in the society, promotions for the say VP, vice president or something over there, or there may be a CEO, CEO जर असेल तर त्याला काय promotion status वगैरे, these are the things are going to be matter. Responsibility, they required responsibility, more responsibility they are trying to find out. Job enrichment, they require the say challenges in the job. Okay, then job recognition, then job security at some level, at the beginning level job security is very very important over there. Then employee participation, then delegation of the authorities. Okay, you are working but you don't have the authority or something, then you are not interested in doing that work, so delegation is important. Empowerment is important. So these are the things which are very very important for the motivation. These are financial motivation as well as the non-financial motivation. Okay, then next one is the communication. What is communication? Communication is also important over here. So in communication it is the transfer of information from sender to the receiver. So in the first year, you may have studied the business communication. I don't remember the name of that subject. I think it is the communication subject was there in your second semester or first semester. In that you have studied what is communication. In communication, we are transferring the information from one person to another person. The person who will send the information is called as the sender, and the person who will grasp the information is called as the receiver. Okay, so communication plays a key role in the success of manager. Because manager is going to be successful only when if he has a good communication. The communication may be verbal, the communication may be written. Non-verbal. Non-verbal communication consists of number of communication, that may be body language, written communications and all these things. So we are going to discuss over here only about the
verbal communication and effective communication, formal communication. Effective communication require information and understanding. Effective communication मध्ये तुम्हाला दोन्ही गोष्टी इम्पॉर्टंट आहे. इन्फॉर्मेशन, तुमच्याकडे जी इन्फॉर्मेशन आहे दॅट शुड बी प्रॉपर वन. Okay, and your understanding should be you have properly understood all these things, whatever the message you want to convey over there. The next one is the abilities. Directing abilities of the manager mainly depends upon his communication skill. ओके, तुमची कम्युनिकेशन स्किल कशी आहे त्याच्यानुसार तुमचं डिपेंड करतं की तुम्ही लोकांना लीड कसं करू शकतात, कंट्रोल कसं करू शकतात, डायरेक्ट कसं करू शकतात, हाऊ यू आर गोइंग टू मोटिवेट. समटाइम्स व्हॉट हॅपन, यू हॅव व्हेरी नॉलेज, तुमच्याकडे खूप चांगलं नॉलेज आहे, सगळ्या गोष्टी आहे, पण तुम्हाला एक्सप्रेसच करता येत नॉलेज, सो यू आर नॉट गोइंग टू बी अ गुड मोटिवेटर और गुड लीडर. Communications refer to a process of exchange of ideas between the person. Okay, so in communication, what you are going to do? Communication is basically a process in which you are going to exchange certain information. That may be ideas also between two persons. Say two persons are sitting over there, and they are going to just sharing their knowledge, sharing their ideas. That is also part of communication. Successful communication causes desired result, and when there is a successful communication, it will gives you the desired result. Whatever the result you are expecting, these results can be achieved with the help of successful communication. But if communication is not there, then you will never get the desired results. Okay, so this is basic thing about the communication. So in the next lecture we will discuss about what are the elements of communication process, what is sender, message, transmission, recipients, meaning, and all these things over there. Okay, so today